Oh. Para sakit na likod ah. Parang masakit na yung likod. Oh. Oh. Wah, sayawang lasing na to, wala na. Oh. Usapang lasing na. Oh. Wala na, sablay na. Merry Christmas. Hindi man perfect yung ating Christmas party. Salamat sa lahat ng pumunta. Salamat. Appreciate ko talaga sobra. Sa lahat. Thank you so much. Si Lord na bahala sa inyo. Thank you.